Beurangkadub tajok péng keu aneuk miet dayah, teutab han sép mak. Ia aneuk miet i dayah jih ka ibeuet. Putra ka ibeuet, "Man la yarham la yurham," meurumpok lé hadih saboh. Ureuëng hana sayang keu gob nyan han geusayang keu jih lé Allah. Tanyoe na aneuk di dayah, tacok péng takirém keu jih. Lam bilék jih kon ureuëng na péng mandum. Nyoe meunyoe tapeugah aneuk miet udeb lam dayah, na aneuk yatim lam bilék nyan, na aneuk mutui lam bilék nyan, na aneuk ureuëng gasien lam bilék nyan, na aneuk ureuëng kaya nyang bilék nyan, na ureuëng nyang hana sapeue na dalam bilék nyan, na ureuëng nyang jiôh gampông, nyang geukirém péng treb-treb sigoe lé ureuëng syik geuh. Tacok péng lé geutanyoe takirém keu aneuk lagée mampu tanyoe takirém tieb buleuen dub nyang ka biasa takirém. Takira lé geutanyoe nyoe ka sép sibuleuen. Meuseu teukeudi tajok péng keu jih sibuleuen 500 ribée. Ék sép péng 500 ribée nyan, meunyoe sidroe di dipajoh, sép, tapi lam bilék 10 ribu. Na ureuëng teumanyong, ék jeuet tajok fitrah keu aneuk miet jak beuet? Ataupun tajok jakeuet keu ureuëng jak beuet, jeuet peue han? Seudangkan ureuëng jak beuet nyoe na mak na ayah geuh. Artinya na ureuëng tanggong. Dalam satu sisi, ulama menjawab, tak boleh. Kenapa? Han sah jok jakeuet keu ureuëng jak beuet. Pakon? Karena ureuëng jak beuet na ureuëng tanggong. Berarti ureuëng kaya. Tieb ureuëng ka geuteubiet i gampông geubeudôh geujak beuet, berarti ka na ureuëng tanggong jaweueb. Na ureuëng tanggong. Saboh sisi nyang laén, ada ulama laén nyang menjawab, jeuet. Peue treuk alasan jeuet jok jakeuet keu aneuk miet dayah nyang gobnyan geubeuet dalam rantau? Karena keubutuhan ureuëng jak beuet terlalu besar dibandingkan dengan geutanyoe tinggai gampông. Peue treuk nyang rayeuk that? Kitab. Beurangkadub tajok péng keu aneuk miet dayah, teutab han sép mak. Ia aneuk miet i dayah jih ka ibeuet. Peue treuk ka ibeuet? "Man la yarham la yurham," meurumpok lé hadih saboh. Ureuëng hana sayang keu gob nyan han geusayang keu jih lé Allah. Tanyoe na aneuk di dayah, tacok péng takirém keu jih. Lam bilék jih kon ureuëng na péng mandum. Nyoe meunyoe tapeugah aneuk miet udeb lam dayah, na aneuk yatim lam bilék nyan, na aneuk mutui lam bilék nyan, na aneuk ureuëng gasien lam bilék nyan, na aneuk ureuëng kaya nyang bilék nyan, na ureuëng nyang hana sapeue na dalam bilék nyan, na ureuëng nyang jiôh gampông, nyang geukirém péng treb-treb sigoe lé ureuëng syik geuh. Tacok péng lé geutanyoe takirém keu aneuk lagée mampu tanyoe takirém tieb buleuen dub nyang ka biasa takirém. Takira lé geutanyoe nyoe ka sép sibuleuen. Meuseu teukeudi tajok péng keu jih sibuleuen 500 ribée. Ék sép péng 500 ribée nyan, meunyoe sidroe di dipajoh, sép, tapi lam bilék 10 ribu. Man i gob ka na ayah droe, ka na ma droe. Lagée nyan berarti meunyoe na ureuëng keumarin lagée nyan, hana geujak u dayah. Hantom peureunah gobnyan geutinggai dalam rantau. Meunyoe teukeudi aneuk droeneuh han ijok keu ngon, jirugoe jak beuet. Ibeudôh ngon ipeugah, "Hai kah trok péng, kabi kumutang ilong dah. Kabi kumutang 50 ribée. Idroe ku hana breuh lé." Han ijok, bunoe beungoh treun beuet, bak kitab meutuléh, "Man la yarham, la yurham. Man tasaddaqa ila talibil ilmi ka'an bana Ka'bah sab'ina maratan." Beurangkasoe mantong nyang bantu ureuëng jak beuet, walaupun saboh glah ie, maka sama lagée tarehab Ka'bah 70 goe. Meu-umu teuh hana trok 70 thon. Rehab Ka'bah sithon sigoe. Dan gohlom na ureuëng nyang mampu jak rehab Ka'bah. Na ureuëng nyang na péng ék geubloe ija Ka'bah, ék geujak peugleh Ka'bah, tapi peumeurintah Arab Saudi han jipeuidin. Pakon? Nyan hak keurajeuen jih. Itu peue jai that pahala rehab Ka'bah. Hai jong. Ipeugah tabe keudroe-droe. Karena memang hak awaknyan. Ka'bah pih gampông awaknyan. Meunyoe teukeudi tanyoe peureulée rehab, payah tapeugah Ka'bah barô jih nyan. Pat tapeudong, hom, dua meunasah blang nyan. Nyan siat takot. Nyang taneuk peugah jih teuleum. Saboh glah di beuet. Óh watée han ijok, bunoe ban dideungoe. Ureuëng nyang bantu ureuëng jak beuet. Droe ureuëng jak beuet cit. Geubri pahala lé Allah. Lagée tapeugah tanyoe lagée geureuhép Ka'bah 70 goe. Icok péng 10 ribée ijok keu ngon, hana kupeu-utang, nyoe pat 10 ribée, seudeukah lôn. Peue treuk ka jeuet kapakée, kajak bloe kuah-kuah, kajak bloe makanan-makanan. Sabab iteupeue jih ngon ka deuh. Iniet pahala lé aneuëk tanyoe. Ya Allah, neupeutrok pahala nyang lôn meuseudeukah nyoe keu mak lôn, keu ayah lôn, sabab nyoe kon péng lôn. Man na tujoh inan lam bilék. Pajan sép geuh tiep buleuen han sép péng. Ladôm kon jipeuhabéh keudroe. Ladôm kon jiböh-böh péng kon jak bloe nyoe ibloe jéh. Meunyoe aneuëk geutanyoe ureuëng gét akhlak, ileumé nyang na bak jih beumanfaat, maka sosial jih nyan rayeuk. Na péng ka ibagi, ka ijok keu ngon bacut, ijok keu ureuëng jéh bacut, takirém breueh juga dimeujeut-jeut. Karena keubutuhan lagée nyoe keuh tidak pernah mencukupi, apalagi untuk bloe kitab. Lé Ibnu Hajar neupeugah, jeuet jok keu ureuëng jak beuet. Jeuet jok jakeuet keu ureuëng jak beuet. Watée malém jih singoh, kon keu droe sabab, keu ureuëng laén. Droe ureuëng jak beuet. Ileumé nyang na bak jih kon pribadi jipakée. Kon hai meunoe, kon nyoe meunan. Meuseu lôn, nyoe uroe nyoe lôn woe meulasah blang. Lôn seumeubeuet inoe, na roh péng droen lôn jak beuet jeumeuh. Soe na kirém breueh keu lôn meusaboh sak di buleuen? Cit nyoe jaroe keuneuk bayeue inoe pih jeuet cit. Hai sitan meunturi kupi han. Kualakée pih tan, kuteujeuet pih han. Nyang taneuk peugah, óh watée ka tawoe u gampông, dub nyang meureumpok ileumé walaupun ala kadar meureumpok ileumé bacut nyang ka lheueh geupeurunoe lé gurée. Beudôh aneuëk nyan watée ka trok u gampông, ipeurunoe ureuëng laén. Nyoe rot nyoe, amah manfaat geubolehkan. Ya, meunyoe teukeudi taneuk jok. Oh, meunyoe teukeudi bék dawa-dawa, bék karu-karu, sabab nyan huköm khilaf, ka keudong lagée nyang kana. Cuman karena uroe nyoe na péng gampông, hana payah tajok jakeuet. Cok péng nyoe, bék tajak jok péng pribadi, walaupun han ék tabri beasiswa tiep-tiep thon ataupun tiep buleuen, maka geutanyoe watée program gantoe kitab, tabloe kitab. Keu cuntoh, na le habéh péng keu kitab, nyan pat hidayah. Tiep thon tabloe kitab keu aneuëk yatim, aneuëk ureuëng gasien, aneuëk fakir miskin, dan aneuëk mutui nyang hana lé saboh-saboh na. Thon baroesa habéh péng 37 juta sekian untuk keubutuhan kitab gantoe thon baroesa hidayah. Kon kitab rayeuk. Bajuri, Ianah, Sirajut Talibin. Ikeue nyoe, Muharram nyoe, sama dengan leubeh raya lom. Pakon, yum kitab glah limong, nyan ka jutaan. Mahli, biasa. Mahli Toha Putra ataupun Mahli cetakan Haramain, nyang kon Beirut. Meunyoe Beirut, barojéh ka yum mi. 370 ribée, barojéh watée lôn jak beuet. Uroe nyoe daerah na 600 sekian. Mahli 600, kadang sileubeh. Tafsir 600, Sirajut Talibin 300. Óh lheueh nyan na kitab Tahrir lom, nyan pih beuet bak glah limong cit. Óh lheueh nyan na peue nan nyoe, kitab Mutalaah, kitab Syarah Ibnu Aqil, sabab nyan sipayah bloe cit. Dan kitab-kitab nyang ubit, ubit habéh péng 3 juta untuk aneuëk miet beuet glah limong. Glah peuet imiyup nyan. Maka nyang kamoe jok malam nyoe adoe meutuwah, ini adalah terima kasih dari kamoe gampông. Awak droe keu ka kajak beuet ka katulông kamoe. Ka katulông Teungku Keuchik, ka katulông Teungku Imum, ka katulông ureuëng tuha peuet, katulông ureuëng tuha lapan, ngon droe keu kajak beuet ka katulông gampông. Peue treuk katulông gampông, meunyoe kah hana kajak beuet, keuchik payah geupeubeuet kah. Meunyoe mak droe keu yah droe keu han geupeubeuet kah, maka i kamoe watée nama ureuëng tuha, wajéb kamoe tanggong jaweueb deungon Allah. Amanah nyang ka geujok, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun ala kulli ra'iyatih. Ateueh nama tanyoe peumimpin, bak ata nyang tanyoe pimpin bawahan geutanyoe, nyang miyueb geutanyoe, tatanggong jaweueb ngon Allah, bék salah óh watée, bék na rakyat tanyoe nyang salah bak geupeujak aturan Allah. Mau tidak mau ka geupayah peubeuet, nyoe keu nyoe na beuet i meulasah. Keu geutanyoe nyang rayeuk-rayeuk, nyang ka tuha-tuha na beuet majeulis taklim, neujak. Na beuet i dayah. Ureuëng inong beuet uroe Jumat i dayah. Ureuëng agam na beuet i meulasah malam Rabu. Aneuëk muda na beuet malam Senin. Ilôn tugaih peugah, soe nyang jak, nyan soe-soe nyang geukeuheundak lé Allah. Karena hana mungkin. Innaka la tahdi man ahbabta, na ayat keu masalah nyan. Mandum sayang. Meunyo hana sayang hana tapeugah pih. Meutacukeh tan. Tapi karena sayang, roh tapeugah. Apalagi itu perintah Allah. Cuman keu masalah trok ngon han trok bak ata tapeugah. Walakinnallaha yahdi may yasya, nyan urusan Allah. Salah geutanyoe meunyo hana tapeugah. Masalah lé tapeugah, tanyoe ka glah. Laén tapulang bak Allah.